Tin hopi aki na Elmar pa casonan di storing. E ultimo tempo, percepcion cu mas y mas y mas storing ta sucediendo. Tin bo tin overzicht? Nos wak, si nos wak, no, mi no tin overzicht di come directo workinan, pero si bo djis wak loke mi a menciona na principio, no? Kico ta storing? Storing ta dalmento di palo y luz. Storing ta, por ehempel, locual cu a pasa djasabra, un trekker a pasa ranca un waya bay, nos no sa ki a pasa, pero el a somenta. Y tambe tabata tin pa motibo di cierto storynan di tin di ber cu tin mantencion, tin biaha ta un animal ta tira un bario afo. Ultimo cu nos tabata tin un boa cu a tira full un bario afo. Dus tin storynan chikito, pero si bo wak un rato e desaroyo, por ehempel, di aangereden maso desde 2018, nogmaals mi no tin e full na cabes, pero e average ta ongeveer 150 pa aña cu nan ta dal un mast. Sin conta otro incidentenan cu nan ta arranca waya, un manera bisa un boa, un yuwana ta wordo gerooster den biaha den nos trafonan, etc. Elmar tin 1200 ongeveer gebouwen rond di Aruba, di cual den nos beheer tin ongeveer 540, cu nos tin un mantencion awor cu nan cu nos cuminsa cune. E mantencion nos ta acelera tambe awor cu di 5 eigenlijk nos kier trece back pa 3 aña. Esey ta e momento cu tin, dus nos ta den momento awor cu nan pa haci hopi onderhoud ariba zowel nos grid, pero tambe ariba nos edificionan. Story na manera misa awor, nos no por haci mucho riba dje. Mi kier contesta tambe alves e pregunta di Tito awor, di kico nos por haci. Mi ta kere nos mester por concientisa eigenlijk e chauffeur y pa eigenlijk no, no, hopi cu ta pasa pa motibo di alcohol, e por pasa pa motibo di telefoon, hopi hopi biaha, y e tiki, ami ta bisa, of tiki no, e ta halto di locual ta pasa cu nan ta dal palo luz cada biaha. Nogmaals, 150 average pa aña palo luz, bo ta papiando di mitar aña eigenlijk practicamente cu coriente ta bay, paso nan ta dal palo luz. Dus e story nan ta bay keda. Esey ta algo cu nos no por haci mucho cune, pero si locual cu Tico a señala ta e tempo cu nos ta restablece coriente back ta hopi mas cortico. Juist pa motibo di tecnologia cu nos ta bezig cune. Eldrick haci un bon pregunta. Smart grid, dus nos ta bay ta full over na un smart grid y un smart city. Esey ta e pensamento di nos grid, cu nos meternan ta comunica cu otro, of nos tin, por ehempel, proyectonan di camera awor cu nan, nos tin hopi cos andando riba nos smart grid, cu mañana nos por ofrece hopi mas servicio, no solamente na un cliente na un smart meter, pero tambe na KPA, na meteorologische dienst, na otro instancianan gubernamental di hopi mas servicio ariba e grid. Dus e grid di nos ta hopi bon hinca den otro. Ma menciona tambe e diseño cu awor haci pa añanan caba, por ehempel, pa nos trafonan, nos ta bezig ta modernisa hasta e parti di trafonan awor aki, y nos ta bezig ta modernisa hasta nos trafohuizennan cu nos ingeniero ta bezig cu diseñonan nobo. Nos ta sigui pusha, nos ta sigui purba pa tin menos storing cu ta posibel, pero nogmaals, no ta tur esaki ta den nos man.